Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Buangi ihonya. Yang mulia para habaib, yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus yang berada di atas pentas, di sebelah kanan ulun, yang mulia Al-Habib Anis bin Salimin Balghaith, di subalah kiri ulun bahalat lawan guru, Al-Habib Mahmud Bahashim. Di belakang ulun nang baju hirang, Al-Habib Firdaus Bahashim, Bib lah. Bahashim jua. Ada lagi Habib? Ada lagi. Ada nih Habiban nih, Reh. Palsu namanya. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semua yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, wabil khusus kepada ayahanda pengasuh ini pondok pesantren, kepada semua yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam cucuran rahmatnya Allah, selalu kita berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah malam hari ini ditakdirkan oleh Allah berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama bersilaturahim, bermuwajahah, bertatap muka, sekaligus kita ikut andil memberikan sebagian dari titipan Allah untuk dikembalikan ke jalannya Allah. Alhamdulillah, ditakdirkan Allah kita berkumpul dalam keadaan cuaca yang cukup mendukung. Walaupun tadi sudah diguyur hujan, kada apa-apa. Yang penting wayah ini jangan hujan. Alhamdulillah, teriring pula salawat, teriring salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini, acara yang dikemas oleh pihak pondok pesantren adalah acara untuk pencarian dana pembangunan asrama pondok pesantren ini. Maka intinya, sebujurnya kita bacari dana haja. Ibarat ceramah kadada, kada apa-apa jua. Cuman kada lengkap lah mun kadada ceramah. Modelnya tuh kada lengkap. Sebujurnya ulun ni ngalih pian ceramah di Pekan Amal nih. Orang saprah amal ni paling ngalih ceramah. Kenapa maka ngalih? Sebab para ustadz itu diuji dengan ucapannya. Jadi kalau inya kada sanggup mengamalkan, buat apa mengucapkan? Malam Pekan Amal mengajak orang lain untuk menyumbang, ustadznya kada nyumbang. Ini kan aneh ngarannya. Makanya paling ngalih di ceramah di Pekan Amal nih. Ini langsung praktek, teori langsung praktek. Nah, maka marilah kita sabarataan ikut andil. Ulun insya Allah umpat andil, guru-guru yang lain umpat andil, pian umpat andil, barang sedikit. Walau kada banyak, kada apa-apa, yang penting ada umpat andil. Jangan parai lalu. Harus ada umpat, kaya itu nah, barang sedikit. Karena setelah ini kita lanjutkan, dan selendang yang ulun pakai, insya Allah ulun tinggal. Sediakan duit Anda. Amun hinggan 3 juta kada malabuh. Itu nih duit bekumpulan. Bekumpulan gitu. Nggih, insyaallah nih ditinggal sorban yang cukup sering ulun pakai untuk ke mana-mana. Jadi ulun tinggal di sini tujuannya untuk dilelang. Insyaallah duitnya disampaikan kepada pondok pesantren. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam kita mencari dana tentunya diperlukan sifat pemurah. Ketika Allah menitipkan sesuatu kepada kita, kita dituntut jangan mamalarakan sesuatu itu. Ada kita ini kadang-kadang kada belampu. Nang menitipi Allah Ta'ala, nang mamalarakan kita. Mudil. Aneh orang di potongan. Nang memberi Allah Ta'ala, tapi kita nang mamalarakan. Kan lucu jadinya. Hartanya ampun Allah, rezeki nang dititipkan dari Allah, tapi kita mamalarakan seakan-akan itu ampun kita. Ini lucu ngarannya. Nah, makanya malam hari ini yang paling penting, marilah ketuk hati kita masing-masing. Buka hati masing-masing untuk meletakkan sifat pemurah di dalam hati kita. Orang yang memiliki sifat pemurah itu disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minal jannah, qaribum minan nas, ba'idun minan nar." Orang nang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan sorga, dekat dengan manusia, jauh dari neraka. Sebaliknya, al-bakhil, orang nang pamalar, qaribun ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Orang nang pamalar jauh dari Allah, jauh dari surga, jauh dari manusia, parak lawan neraka. Urang pamalar tu kadija ada nang katujunya ha. Pian sudah bisi kawan pamalar, awak tarus palarnya. Inya kada mau kaluar betnya dalam kantong. Tu urang pamalar, mun kawa malar beturang-beturang dipalar. Tu urang pamalar tu. Ah, dah, alih banget pian bakawan urang pamalar. Makanya mun takawan urang pamurah, satu nikmat yang luar biasa pian. Nah, maka ketuklah hati kita masing-masing. Sadar diri haja, mau handak parak lawan Allah, handak parak lawan syurga, parak lawan manusia, manusia katuju, dijauhkan daripada neraka, harus kita jadi orang nang pamurah. Bahkan disebutkan di antara ciri Allah Ta'ala menjadikan seorang itu wali ada dua. Salah satu dari dua disebutkan yaitu baisi sifat pamurah. As-sakha, as-sakha, sifat pamurah. Allah kada pacang menjadikan orang wali, ma ja'alallahu waliyan illa bis-sakha'i wa husnil khuluq. Allah tidak akan menjadikan seseorang menjadi wali kecuali memiliki dua perangai, pemurah dan tidak pemarah. Orang jadi wali itu rata-rata itu pian. Bila handak lakas jadi wali, amalannya pemurah, kada pemarah, kada pamalar, kada panyarikan. Pokoknya orang ini sosial, kada pamalar pian hidupnya. Masya Allah, kita kalau tatamu orang kada pamalar tuh luar biasa banar pian. Luar biasa banget. Ulun pernah menemukan ada orang sugih. Orang sugih ini beliau memang nasibnya mujur. Ini jurang sekolah nasib tuh kadada pian. Sekolah nasib tuh kadada. Biar ijazah satuyuk mun nasib sial, ya sial. Biar kada beijazah dasar nasib untung parajakian sidin. Ada beliau nih orangnya berpendidikan tambah nasibnya mujur. Sidin bisi kuitan sugih. Waktu kuitannya meninggal dunia, beliau dapat warisan emas 9 kilo. Mak, ini. 9 kilo dapat warisan emas, 9 kilo. Imbah itu pulang tawasiat, anakku, sabarataan toko dan semua harta kusarahakan lawan ikam. Dapat hibah dari mintuha, tambah sugih. Tapi orangnya pemurah banget pian. Kalau sudah urusan agama itu kada salang digamit-gamit sidin, sidin batakun saurang. Bila malihat orang maulah masjid, apa nang kurang jar sidin di masjid nih? Wasinya jar nang kurang, berapa parlu? 500 bilah, aku barataan. Itu sidin. Ini orang sugih nang patut dicontoh nah. Ada salah satu daripada kakak perguruan ulun punya pondok, Beliau waktu membangun musala itu wasinya tuh kadada lalu kawa manukar. Kaya apa handak mancagatakan bangunan, wasinya ja kada kawa nukar. Bejalan sidin melihat, pondok kah guru jar. Inggih jar sidin. Parlu berapa? Berapa ratus kaya itu wasinya? Ulun guru ai samuaan. Kena bila kurang bepadah aja pian. Ulun semuanya. Nyaman banget pian. Di langgar di kampung buruk banar. Rakai jar sidin. Aku separuh. Kan kaya itu sidin dah. Rakai anggarakan dananya berapa miliar, aku separuh. Nyaman ja urang sugih nang kaya ini. Mun kita ditakuni rakai, rakai. Jar marakai wara. Ngini ija ke pang. Kan kita tuh mun urusan marakai nomor satu. Ada sidin kada rakai sidin, aku separuh. Nyamannya urang sugih nang kaya ini nah. Masya Allah pian. Jadi kita melihat urang sugih nang kaya itu bahiri. Ini urang sugih nang patut dihirii pian. Ada jua urang sugih nang kita temuakan pemurahnya luar biasa lawan agama, menyambut tamu itu kalau sudah habaib datang, tuan guru datang, disediakan fasilitas, kamarnya itu lebih mewah daripada hotel. Hotel ja kada suah tetamu nang kaya itu, kamar sidin lebih mewah daripada itu. Ayo sidin kaitu sidin menjamu, belum lagi makanan disiapkan macam-macam, ciki-cikian ada di kamar, megesan apa, kopi, teh, macam-macam lengkap diandaki dalam kamar, kulkasnya, dispensernya, mesin cuci itu kada boleh diandaki, baju pian ulun ja maantarakan ke laundry, pang kaitu sidin bujur-bujur melayani. Bahiri pian lihat urang sugih nang kaya ini, patut ditawasuli itu supaya sugih jua saurang. Tapi niatnya jadi urang sugih supaya pemurah nang kaya sidin. Nah, maka dari itu ketuklah hati kita. Jadi orang pemurahlah kita belajar. Malam hari ini jadi orang pemurah. Ada satu cerita bahari dikisahkan, ulun pernah mendengar ini kisah. Waktu itu ada orang di kampung ni pamalar banget hidupnya. Saking pamalarnya orang ni kada suah tadangar basodakoh. Pamalar banar. Tiba-tiba suatu hari ada pengemis datang ke rumahnya. Si pengemis ini datang meminta supaya dibarii makan karena jar pengemis, aku sudah beberapa hari kada makan. Hari itu kabalujuran si pamalar ini maulah wadai roti tapi hangit. Maulah wadai tapi hangit. Akhirnya ngarannya si pengemis ada, adakah makanan di sini? Ulun handak minta. Ujar sidin, ada ai. Hadangi lah, ku maambilakan. Hangit. Jakanya kada hangit, kada barigan inya. Tapi karena hangit, dibariakannya lawan si pengemis tadi. Lihati pian. Ketika sidin memberikan roti hangit, hangit, hangit tadi pang. Nang hirang latat ngintu nah. Hangit. Apa hangit? Hirang latat tadi pang. Dibariakan lawan si pengemis itu. Sakalinya sidin nang pamalar tadi mati. Babaya sudah nya kisah tu kaitu. Handak mati wayah ini, setumat. Ngarannya gin kisah. Kena handak mahidupakan gin kawa ai jua. Mati, hari itu mati kisahnya sidin. Lalu dalam kubur dilihat oleh orang yang kasyaf. Waktu di dalam kubur, nah, malaikat handak mamukuli. Siap, ni orang pamalar ni pantasnya dipukuli dalam kubur. Siap malaikat handak mamukuli. Tak, hudah handak siap. Sakali malaikat handak mamukuli, tak, handak mencambuk, tes, ya ada nang manangkis. Handak dicambuk lagi, tes, ada nang manangkis. Sakali diitihi malaikat nang manangkis, wara wadai nang hangit tadi. Aja malaikat, wadai hangit kawa manangkis cambukanku ngini. Ya, apa kisahnya nih? Dicambuk lagi oleh malaikat, datang lagi roti hangit tadi. Hah? Sampai akhirnya si penghuni kubur itu pun kada jadi disiksa, kada jadi diadab, hanya dengan bersodakoh wadai hangit. Wah, mungkin itu guru eh, ku sanga hangit-hangit malam ini. Hanyar kulilang, itu hungang ngarannya. Mun nang hangit haja bisa nyalamatakan, apalagi nang baik, kaya itu pahamannya. Tan heh. Anu, mamaham tu sesuai ucapan guru, ujarnya mau nang kaya itu. Hah? Ih, wala taqrabuz zina, janganlah mendekati zina. Berarti gawi boleh jar, itu orang hungang ngarannya. Mamaraki ja jurang kada boleh, apalagi gawi, ya apa kisahnya, maka boleh manggawi. Kadada lah ujar wala taf'alu. Kadada lah perintahnya jangan engkau perbuat zina. Kadada kalau tulisannya wala taqrabu. Inya kada pintar, ngalih ya. Orang kada pintar tuh ngalih pian. Nah, roti hangit aja bisa menyelamatkan berkat sifat pemurahnya itu. Bisa pian bayangkan, pian mengeluarkan harta pian untuk pembangunan pondok. Pondok ini tempat orang-orang baik. Jelas kebaikannya. Di sini dikaji ilmu, di sini dibaca amaliyah macam-macam, digawi amalan itu dan ini. Jelas duit kita bermanfaat untuk kebaikan. Para ulama kita mengatakan, kalau Anda ingin mengetahui apakah status uang Anda halal atau tidak, lihat ke mana Anda menggunakan uang Anda. Kalau duit seorang digunakan gasan maksiat, berarti duit itu insya Allah haram. Berarti kita baulihan tuh dari jalan yang haram. Oh, tiba-tiba kita nih hati tergerak handak bermaksiat pakai duit itu, berarti duit kita tuh jadi tanda tanya, biar bisa jadi duit kita itu hasil dari nang haram. Kalau hasil dari yang halal, insya Allah penggunaannya ke tempat yang halal. Nah, maka pian rasakan duit pian itu digunakannya ke mana. Kalau pian kawa membantu pondok, berarti jelas untuk kebaikan. Insya Allah duit pian itu halal. Nah, makanya malam hari ini ulun mengetuk hati kita barataan supaya kita jadi orang pemurah. Jangan dipalarakan hidup di dunia cuma satumat. Nang dipalarakan ampun urang jua. Ampun Allah Ta'ala nang dipalarakan, bapa bahimat-himat malarakan. Hidup jadi orang bakhil kada nyaman, apalagi jadi syuh. Bakhil itu pamalar lawan urang. Amun syuh pamalarnya parah lagi pada itu. Lawan bini pamalar, lawan anak pamalar, lawan urang lain hudahnya. Ada lah manusia kaya itu? Ada, mah hakun cari eh. Ada manusia nang kaya itu, ada pian. Duit batabala dalam kamar. Saking banyaknya duit, limpas tabala tu nah. Tapi hari-hari pamakan paling harat hintalu hayam ras. Paling harat tuh. Kada wani larang pada ngintu. Di sala-salanya lain pada hintalu, iwak karing sapat. Bikin pagatan gulunya. Saking pamalarnya hidup. Mancikuk liur handak makan hayam panggang, kada wani nukar. Mancikuk liur handak nukar lamongan, kada wani nukar. Sayangnya duit ja. Jaka ditabung, tabung ha situ baumuran. Duit itu hanyar pian tahu manfaatnya tatkala sudah keluar dari kantong pian. Kalau duit masih di kantong pian, pian belum tahu duit itu ampun siapa. Bisa jadi duit itu rajakinya maling. Bisa jadi duit itu rajakinya perampok. Atau duit itu rajakinya siapa-siapa, kada tahu. Tatkala duit itu sudah keluar pada dompet, keluar pada kantong, hanyar tahu. Nah, malam ini nah, duit pian tap keluar, pian sahutakan ka wadai, pian sumbangakan. Berarti jelas duit pian ni untuk andil, untuk menanam saham gasan di akhirat. Ada kejelasan. Selama masih dalam kantong, belum jelas statusnya. Ini rajaki siapa? Bisa jadi rajaki orang di jalan, bisa. Rajaki jablay mau jua. Pang lalu bilang 20 meter ada, 20 meter ada. Maka siapa milih barangnya deh? Kayak apa aja hendak barangnya ada. Biasa kan lewat tengah malam gitu, jam 1, jam 2 tuh nah, raminya kilap-kilapan lampunya nih. Iya, raminya. Ada modelnya. Sawat aku singgah batubat sawarungan tuh. Nih, tiang. Ndak mau tangi sidin. Ya, langsung bales. Ya lah, Ramli lah. Nah, Ramli, santai aja kita. Ya Allah. Bisa jadi tadi rezeki jablay atau rezeki siapa, bisa jadi, kita kada tahu. Nah, makanya bila Allah menitipkan, kita gunakan ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari Jumat jangan ada pernah sumbahyang baju normal tuh kada suah. Paling harat hari Jumahat tuh coblos nomor 2. Sumbahyang baju partai. Ya apa kisah? Bila kada baju partai, batulisan, sekali semprot langsung mati. Rundep belakangnya. La ilaha illallah, hadiahan rundep dipakai gasan Jumatan. Awak sugih. Nini ini orang dibungulani oleh dunia. Dibungulani dunia, biar. Hah, kada kisah ya, orang nang kaini nih, kena menyesal sampai dalam kubur. Alhakumut takatsur. hatta zurtumul maqabir, telah melalaikan kepada kalian oleh bermegah-megah, bamewah-mewah, manumpuk-numpuk, hatta zurtumul maqabir, sampai masuk ke dalam kubur hanyar sadar kena, mana duitku nang banyak sumalam, kanapa aku kada tagunakan, kaya apa kaya ini kisahnya, napa lagi, kaya apa lagi handak babulik, urang sudah tabuat situ, kadada nang babuliknya lagi. Hana barataan, untung banar sawat tabulik pian. Kada ada nang tabuliknya lagi, bila sudah tabuat, iya dah. Diam lagi seumuran situ. Suah lagi babulik ke atas, cobaakan babulik ke atas, gigir urang. Hanyar semalam jar urang mati, bangun pulang, bukahan urang. Kada pacang urang wani mahadang. Makanya handak baamal tu lagi hidup. Handak nyumbangkan duit tu lagi hidup. Mun sudah mati, maharapakan anak mawakapakan tu lain urusan. Bila sudah mati saurang, batinggal harta, tu ampun ahli waris, lain ampun pian lagi. Nang ampun pian, pian rahat hidup. Itu ampun pian. Mun piannya sudah mati, kena bisa ai kakanak mawakapakan, kena manyadakahakan atas nama aku. Belum tentu, itu ampun ahli waris. Bila sudah dibaginya waris, inya ada syukur, lalabihannya inya manyumbangakan syukur, nya kada, kada ai, ahli waris ampunnya. Itu sudah mati, makanya handak baamal tu lagi hidup, dengar ka talinga. Handak baamal ni lagi hidup, lagi hidup. Sudah mati dah kau lagi baamal. Putus barataan bila sudah mati tu. Bila sudah mati tu pagat barataan, sumbahyang parai, basodakoh parai, puasa parai, barataan parai. Itu lo Nabi madahkan, "Idza mata ibnu Adama," wa fi riwayatin, "Idza matal insanu inqata'a amaluhu illa min thalath." Apabila mati manusia, putus barataan amal, kecuali tiga. Ada tiga nang kada pagat, sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salih yad'u lah. Satu disebut oleh Nabi, sadaqatin jariyah, sodakoh yang terus mengalir pahalanya. Ini bermacam-macam versi, bawakaf, basodakoh, ataupun sejenisnya disumbangkan untuk kebaikan. Ini terus pahalanya mengalir. Pian menyumbang, orang maulah pondok, jalan terus pahalanya. Mati dah pian, pahalanya jalan. Itu untungnya. Ada orang maulah masjid, pian umpat, jalan terus pahalanya. Pian mati sudah nah, tapi pahala nah menggelulung datang. Nah, kaya itu terus datang. Kada kisah tu pang. Nyamannya dalam kubur nah, mamutiki wara lagi nah, nyaman banar pian. Nyaman. Ini makanya urang sugih ini nah, nang baduit-baduit, kaluarakan duit, sumbangakan duit gasan kebaikan. Kaya itu urang. Kadada amalan urang sugih nang paling afdal kecuali manyumbang. Nah, urang sugih jangan talalu banyak manasbih. Nang manasbih tu urang sakit haja. Itu nang cocok. Tapi guru aja aku handak maraha, tapi nyumbang lebih banyak daripada tasbihnya. Itu tu amalan urang sugih tu nyumbang paling bagus. Ini urang sugih, aku udah banyak haja basalawat, dosa lagi nyumbang, nah luput. Amalan pian paling afdal tu pian mangaluarakan harta pian. Itu urang-urang sugih. Amun nang kada tapi baduit, ala kadarnya basodakoh, tasbihnya banyak, salawatnya banyak, ayu ai. Mun urang sugih ni duitnya haja nah lakas sampai kepada Allah Ta'ala, lakas sampai kepada Rasulullah berkat kasugihannya. Ada cerita di zaman Al-Habib Abu Bakar Adni, sahibul laban. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus, Abah sidin Abdullah Al-Idrus Qutbul Mala. Beliau lebih masyhur Al-Habib Abu Bakar Adni karena diam di kota Aden. Ini sahibul laban ini pian. Sahibul laban itu artinya orang yang memiliki susu. Kenapa disambat susu? Memiliki susu karena sidin bisi karomat bisa nurunkan hujan susu. Masuk ke kota Aden, dianui buhannya, pian bisa napa, Bib? Handak masuk ke sini, apa handak jar sidin? Tatawari urang wali, apa handak jar sidin buhanmu? Hujanakan, Bib ai, langit hujan susu. Itu ja kah jar sidin? Itu ja gin, Bib ai. Mun pian kawa dasar harat. Tatawari urang wali, napa ada salajurakan sidin. Itu ai, sidin baucap, "Ya sama," jar sidin, "anzilil laban, walad Abdullah dakhal Aden." Eh langit, turunakan susu. Ni anaknya Abdullah Al-Idrus masuk kota Aden. Benaung sidin, rau hujan susu. Asingnya maambil imbir, gayung, nanai, barataan. Ni langka ja buhannya, nang rarajin susu onta, susu kambing, ni susu langit ngini. Ada incaan, hujan susu, pian. Susu nang putih itu. Nah, sana, lain nang ngintu, hujan nang itu gasan apa? Kada ada gunanya. Nang putih ngintu nah, hujan susu, dunia pernah mengalami hujan susu. Itu di zamannya beliau. Nah, Al Habib Abu Bakar Adni ini, Sahibul Laban ini, terkenal hidupnya itu mewah. Ini ulama yang tipenya hidupnya mewah. Serba mewah, beliau berpakaian mentereng, necis pakaian. Pokoknya pakaian beliau tuh bahasa orang wahini glamor. Ulama yang berpakaian glamor, kendaraannya paling mewah. Ke mana-mana Habib Abu Bakar Adni kada pernah menjajak tanah. Oh, kayapa guru, jar. Apa namanya, khaddam sidin tuh ke mana-mana membawa hambal. Ke mana-mana membawakan hambal. Ke mana Habib Abu Bakar Adni, itu hambal dibawa, disahan oleh khaddamnya. Bila sudah sidin handak turun pada kuda, itu hambal diamparakan. Set, sampai ke tempat duduk beliau. Kada pernah jajak tanah. Mewah kehidupannya. Pakaian beliau yang mahal-mahal. Luar biasa. Wali kutub ya. Wali kutub, tapi sugih. Jangan bingung melihat tuan guru sugih. Jangan bingung melihat orang wali sugih. Jangan beranggapan orang wali itu harus baju buruk, kupiah timbak patir. Itu wali, mau ai wali sugih. Apalagi di akhir zaman ini nah, disebutkan dalam Al-Quran, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Bumi itu diwariskan kepada orang soleh. Apabila terjadinya di akhir zaman, di akhir zaman. Maka bila pian melihat ada orang soleh, ada orang alim di akhir zaman sugih, jangan bingung, ini sudah waktunya. Ini sudah waktunya. Jadi Allah unjuk dunia ini lawan orang soleh. Mun pian handak diunjuki Allah Ta'ala macam itu, pian jadi orang soleh. Didik diri pian jadi orang soleh. Ibda binafsik. Mulailah dengan diri pian jadi orang soleh. Nah, mulai, insya Allah, Allah Ta'ala serahkan dunia kepada orang soleh tersebut. Habib Abu Bakar Adni mewah. Tapi di balik kemewahan Habib Abu Bakar Adni, ternyata beliau memiliki hutang. Ada sekalinya tahutang. Habib Abu Bakar Adni nih tahutang. Berapa hutang sidin? Dikalkulasikan duit kita wayah ini 9 M. Mulai sidin hidup, pas habis hinak meninggal dunia, tumpukan hutang Habib Abu Bakar Adni 9 miliar. Bingung anak-anaknya beliau pian. Abah pian tuh behutang banyaknya lagi hidup nih. Kaya apa membayari? Gampang aja sidin. Orang wali, gampang. Ini jangan diturut ngini lah. Dangarakan talah-talah kisah nih. Kena timbul bulik ke rumah abahnya. Dangarlah jar guru malam tadi. Habib haja behutang. Ini tabawa nang akal hungang nih ngalih. Tahu nah ujar guru. Talahakan lo kisahnya baik-baik. Ada sidin kan waktu ditakoni tadi gampang. Kena lunas saja. Bila ditakoni anaknya, "Kaya apa bah bayari?" Lunas saja kena. Pas sidin meninggal dunia, jumlah total keseluruhan hutang beliau 9 miliar. Kada kawa membayangkan kita pian. 9 miliar. Huh, banyak. Ayo, kada gagampangan. Mun itik dua ikung samaliar ada aja, Bang. Ada lah, Ramle. Ada lah, itik dua ikung samaliar. Nah, sama pada liar. Sama liar, lain samiliar. Talinga tuh hawa-hawas dangar. Jangan bengeng. Bengeng lalu, "Uma guru jar larangnya itik dua ikung samiliar." Jurang sama liar. Ada nang sama, samiliar kan ya. Sama liar kaya itu nah. Ya Allah, baya sidin meninggal dunia, apa nang terjadi pian? Waktu sidin meninggal dunia nih, lihat ini karomat beliau. Lagi hidup tahutang sampai 9 M, baya pas meninggal dunia, sebelum pelaksanaan apa namanya fardu kifayah, belum dimandikan, belum dikafankan, belum disolatkan, belum dikuburkan, ternyata ada orang sugih tamimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi itu orang sugih dipandiri Nabi, "Eh, si sugih, ikam handak kada masuk surga?" "Handak, wahai Rasulullah." "Masuk surganya bi ghairi hisab, kada baiitungan masuk surga, di sirat sekijip mata ada di surga. Kada pakai pemeriksaan, kada pakai dicegat, kada pakai di apa namanya tah, disekat. Kada perlu menampaiakan surat menyurat macam-macam, kada perlu dicek amalan macam-macam, kada perlu, set langsung masuk surga." "Apa ya Rasulullah amalannya?" "Kalau ikam handak, tuh hari ini cucuku meninggal dunia di kota Aden, lunasiakan hutangnya 9 miliar." "Siap ya Rasulullah." Tak tebangun. Langsung sidin mandi, begegas bepakaian, tulak ke kota Aden. Karena mimpi bertemu Rasulullah itu bujur. "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamatsalu bi." Siapa, kata Nabi, nang bamimpi malihat aku, berarti bujuran malihat aku. Karena syaitan kada bisa menyerupai aku. Akhirnya lalaki ini langsung tulak karena yakin mimpi ini bujur, pian. Mimpi bertemu Rasulullah bujur. Kadada dustanya, kadada mangaradaunya. Tulak langsung sidin. Tulak, di mana rumahnya Habib Abu Bakar Adni? Di sana, jar urang. Bujurkah Habib Abu Bakar bisi hutang 9 miliar? Jar anaknya, di mana pian tahu? Urang Kalua kah, Guru, jar anak sidin. Kan ini mau, anak bakisah urang Kalua. Anak sidin kaya itu ai bahasanya, bahasa Arab jua. Cuma nang ngisahkan urang Kalua, paksa bahasanya berubah. Bujur kah abah pian tahutang 9 miliar? Bujur, jarnya anak. Kami dada nang kawa malunasiakan. Sudah. Ulun sudah mendapatkan isyarat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun yang menjamin, menjadi penjamin dan penanggung jawab hutang abah pian. Selesai urusan. Habib Abu Bakar Adni meninggal dunia, dimandii, dikapani, disembahyangkan, dikuburkan. Beliau pun bisa masuk surga langsung. Kadada beban hutang. Kenapa? Hutangnya sudah dijamin. Hutangnya sudah ditanggung oleh seseorang. Nah, yang ulun maksud dari kisah itu, beuntungnya urang sugih ngini nah, dengan sebab hartanya ia bisa mendapatkan surga tanpa dihisab. Modalnya, ia menyenangkan hati Nabi Muhammad melewati menggembirakan anak cucunya Nabi Muhammad. Nah, urang sugih nang bapala. Sampai 9 miliar sanggup pian. Nabi tahu jua, Nabi nih, Nabi tahu jua datang nang sugih nih, kasugihannya berlimpah ruah. 9 M tuh sahujung kuku sidin. Mun tadatangi kita 9 M nganga-nganga ai lagi. Jangankan 9 M kita kan, nang 99 berapa aja mukanya bapikir kita. Ah, ini urang pemurah. Ujung-ujungnya urang pemurah membawa untung. Untung pian. Nah, maka dari itu malam hari ini ulun mengetuk hati pian-pian sabarataan. Marilah kita jadi orang pemurah. Sumbangkanlah harta pian sadikit barang untuk pendidikan pondok pesantren di sini, untuk pembangunan pondok pesantren di sini. Sebelum ulun mengakhiri ceramah, kepada para panitia, mohon sorban ini diedarkan untuk dimasukkan ke dalamnya duit. Silahkan Anda berniat, insya Allah siapa yang berniat tatkala ingin, apa namanya, menyumbang tersebut, mudah-mudahan niatnya diijabah, dikabulkan, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, panitia, dikancang panitia. Ini jangan ditiringi, jangan lah, buati ini. Mun dicilingi wara apa? Ini kita bakumpulan sedikit sorang. Nah, imbah tuntung dikulilingakan, hanyar sorbannya dilelang. Mun hinggan 2 juta jangan dilabuh. Jangan dilabuh. Inggih, kancang dulu. Kancang. Nah, anu bubuhan panitia. Ngini ulun badahulu buati lah. Inggih, inggih, nah Habib dahulu jua. Nah, Masya Allah. Mana duitku nih? Tagugur ha. Ada kah? Nah, ada, ada, ada. Ayo, panitia, baempat ngini, baempat atau badua? Badua kah baempat kah? Ini kaya urang maangkat Hajar Aswad jua tah. Ulun umpat jua nah, saikit nah, biru aja pang, kada banyak kada. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buati, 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 buati. Inggih, dibuati, buati. Kulilingakan berataan, kulilingakan kaya itu. Malaran lah duitnya. Ya, mari kita jadi orang pemurah berataan lah. Mudah-mudahan berkat apa yang sedikit-sedikit yang kita sumbangkan untuk agama, mudah-mudahan ini menjadi jalan kita mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Silahkan handak balelang. Oke, silahkan.